byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena. Mina swa ni hlamarisa leswi swi nga humelela, ene swa ni kwatisa ni chava na ku rhuketela, ku lumbetiwa hi mavunwa phela swi kahle ku swa onhela. Munhu u tshivela ndzilu i va ni siya ku ni orhela, ntiva hi ri vanghana ye wa swi cinca u ri ajola. Loko ni fambela kule na yena u ta tlhela a ni sola, a ndzi tshama ni n'wi gangisa kambe yena wa tibuma. Ntivi swi nga va swi vanga hi yini kumbe volo n'wi rhuma, vona ku ri yena vhele byi n'wi tsandzeli vukati, hiko a nga hanye ku la ku dyondzisiwa vusati. Xikongomelo xa yena ku ri ku lwisana nsati, mina ye hi nge kumani ku fana na oyili na mati. Leswi a nga swi endla ni mixisi i ku tolovela, ku thyakisa vito ra mina yena nga ku swa n'wi olovela. Hi mhaka ya yena nsati wa mi wa ni holovela, ene a nga ha nhloniphi hi titiwi wa ni kombetela. Wa hemba Anjoli na yena, wa hemba Anjoli na yenu, wa hemba ni rhandzani na yena, wa hemba ni rhandzani na yenu u byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena. A ni tivi xivangelo yini ku a famba a ni hembela, mina u ni sukela ni nga tlangi nchumu wa ni delela. Leswi a swi vula ku ha o ni lumbeta, nsati wa mina nga ha ntshemburi na jola no swi tumbeta. U ri a nga ha ri lavi rhandzu ra hina wa ri cukumeta, loko ni zama ku xevelela nga yingisiwa ni sukumeta. Ni onhakele hi rirhandzu ku ve mina a ni tivi nchumu, rirhandzu leri a ri hisa ku tlula na mumu. Ri onhe hi mavunwa lama sesi a nga famba a mahaxa, sweswi u tsake ngopfu ku ri rhandzu ra mina ra xaxa. U hangalasa mavunwa u twa onge mina ta n'wi ganga, n'wi nyiketeni tithoyi ngaku u talele hi ku tlanga. Leswi a swi vulaku mina swa ni hlamarisa, mavunwa ya yena ya ta ze ya ni karhalisa. Ku famba a hembela vanhu ngaku yena a nga chavi, kumbe xani wa ni lava kambe mina ni n'wi lavi. Wa hemba Anjoli na yena, wa hemba Anjoli na yenu, wa hemba ni rhandzani na yena, wa hemba ni rhandzani na yenu u byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku ajola, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena u byela vanhu ku arhandzanu, wa hemba Anjoli na yena.